Yog koj xav paub hais tias koj yog ib tug neeg uas ncaj ncees los yog ib tug neeg dawb huv lawm tiag, koj tuaj yeem paub tau xws li: ib, koj puas tseem xav txov lwm tus txoj sia los yog txov yam uas muaj txoj sia? Ob, koj puas tseem xav ua tub sab los yog pom lwm tus ntiag tug tej khoom, koj puas tseem xav nyiag? Peb, koj puas tseem npaj ib lub siab hais tias yuav ntxeev siab rau koj tus txij tus nkawm? Plaub, koj puas tseem hais lus dag? Tsib, koj puas tseem hais lus phem, hais lus txwg kom lwm tus sib tawg? Rau, koj puas tseem hais lus liam qias los yog hais lus dev? Xya, koj puas tseem hais lus tso ya? Yim, koj puas tseem muaj pluaj siab xav hais tias koj tseem yuav huab lwm tus ntiag tug? Cuaj, koj puas tseem xav pauj kev ntsim siab rov qab rau tus ub tus no? 10, koj puas muaj txoj kev xav yuam kev hais tias tiam tas los tsis muaj, lwm tiam yuav tsis muaj, kev npam kev khaum los tsis muaj, ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus los tsis muaj, ntuj ceeb tsheej los tsis muaj? Yog 10 yam uas tham dhau los no, koj tseem muaj txoj kev xav hais tias koj tseem yuav ua thiab no, txhais tau hais tias koj tsis yog tus neeg dawb huv. Tab sis 10 yam uas tham dhau los no, koj mloog tau hais tias koj yuav tsis ua ntxiv lawm, txhais tau hais tias koj yog tus neeg dawb huv txaus lawm.